Дасу ихәшә иаҵраҿ иҟоуп рҳәоит аԥсуаа. Ус баша цәажәарам. Аӡыршы, аӡырхьшәашәа, аӡырԥха инаркны аҵиаақәа зегьы рҟынӡа иааиҵырԥхьаны ахәшә алырхуан ҳандуцәеи ҳабдуцәеи. Ирымхәышәтәуазгьы арбану? Иаҳҳәап, аӡәамаҭ ицҳаргьы, аҳәызба идымгалакәа ашҳам иақәцәажәаны ирхәаҽуан. Иџьашьатәӡами? Абас џьашьахәыла еибаркуп аԥсуа жәлар рмедицина. Уи хылҵшьҭрала абиԥарақәа еимырдон. Аамҭа иаҳцәалаӡыз рацәазаргьы, иҟоуп иахьа уажәраанӡа еиқәырхангьы измоу. Убарҭ ирзаҳгоит иахьатәи ҳдырраҭара. Чыффы-чыффы, алаԥшцәгьа шәҟәыблазааит, адырраҭара «Агәеисра» ахәаԥшцәа. Аԥсуаа ахаангьы рыман рхатәы жәлар рмедицина ҳәа изышьҭоу. Аҳаскьын иалырхуан, иахьынӡаздыруа аӡы иалырхуан, иара убас ашәҭқәа ирылырхуан, уахьынаԥшы-ааԥшуаз рыкәша-мыкәша иҟаз зегьы-зегьы абас ахәшәқәа алырхуан. Уи ауаа ирыхәон. Иахьа уажәраанӡагьы иҟоуп аҭаҳмадцәа, зықәрахь инеихьоу ауаа уи атәы здыруа. Сара еилыскаар сҭахуп уара угәаанагара акы, ҩба, амч амоума жәлар рмедицина? Жәлар рмедицина амч амам ҳәа сҳәом. Атема даара интересуп, асас даҳҭоуп иахьа, ҳаизыӡырҩып. Уарлам Карамзи, жәлар рҳақьым, дынхоит Жәандәрыԥшь ақыҭан. Аҳаскьынқәеи адацқәеи ирылхны аԥсуа хәшәқәа ҟаиҵоит. Инапы злаку аус аҿы иара изы ихадоуп ауаа рыцхраара, рыгәшәымшә аҳәара. Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳара иахьа жәлар рыхәшәтәугақәа ҳрылацәажәоит, убри азы дсасны даҳҭоуп Жәандәрыԥшьынтәи иаҳзааз асас Карамзиа Уарлам Аԥса-иԥа. Бзиала шәаабеит. Бзиара баша, еиба. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иаҳзеиҭашәҳәарц ҳҭахуп, шәара шәнапы злаку аус инарҭбааны, иарбан чымазарақәоу ишәхәышәтәуа, иарбан ҳаскьын хкқәоу шәхы иашәырхәо ҳәа, убас ҳалагап. Сара исхәышәтәу абри опухоль, арак ҳазшьҭоу, мастопатия по-женскому, аденома, бронхиальная астма. Рызынтәыкгьы иҟасҵо зегьы, никакой химиа акгьы ҟасҵаӡом, сара иҟасҵо рызынтәыкгьы адацоуп, аҳаскьыноуп. Иара убри адацқәа абашәԥшаауа? Ашьха ауадҳара ауп ихысԥшаауа. Излажәдыруеи абри адацқәа? Адац, отец в 85-м дыԥсит, сара 12 шықәса ансхыҵуаз инаркны, ашкол санҭаз инаркны, ахәшәқәа аазгоз са сакәын, отец дахьцалак иҵихуаз абри сахәаԥшуан, интерес сыман. Ишәзырҵаада абарҭ ахәшәқәа рыҟаҵашьа? Наследство, ҳаб иахьӡы иаб убас ицоит, ҳарҭ абшьҭрала абас ицоит. Иаҳҳәап, ауаа шәара шәҿы ианнеиуа, ирыхьуа дара ишәзеиҭарҳәо, мамзаргьы ас ашәҟәқәа рыманы инеиуоума? Аврач иҟынтә, нас, аҳақьым иҟынтә иааргоит ашәҟәы, слахәаԥшуеит, сара сахәым, избоит, нас сахәозар, сахәоит, самахәозар, ари. Убригьы излажәдыруеи шәшахәышәшәо? Аԥшьбатәи астадиа ҳәа иҟоуп, убри, нас, ауаҩԥсы ицәгьоуп, ауаҩԥсы ибаҩ иҭалоит, абаҩ данҭалалакгьы уже иауӡом. Ирацәаҩума шәара шәахь инеиуа ауаа? Ирацәаҩуп, Ростов, арҭ аԥсуаа инеиуеит, аха аԥсуаа неиуеит, аԥсуаа ари смеиҭоуп ихысҳәо, аха ари адацагьы ҳа иҳҭахӡам рҳәоит, ицоит, нас ианаалакгьы, аԥсра ианалагалакгьы, уҳәа-ҳәа ҳәа инеиуеит. Излеиҳәои, иҭыԥҳаны ихаблагьы илгахьеит, ахимиақәа ҟаҵахьеит. Нас шәрыхәахьоума ақьабаџьмақәа? Ааи, абри иануп, баԥхьа абри приглашение сыман после войны. Москва приглашение сыман, сзымцаӡеит приглашение аҟны, но исыцҳауаз дысмоут, аибашьра анынҵәаҵәҟьа, убра конференциа ыҟан, абри аконференциа аҟны сцар сҭахын, ашәҟәқәа зегьы ҩны исыман, иҟаҵаны, доклад зегьы ҟаҵаны исыман, сзымцаӡеит. Ҳамҩа хоуп Абгархықәҟа, лыӡбахә ҳаҳаит жәлар рыхәшәқәа ҟазҵо Лиалиа Саџьаҭ-иԥа. Абар ларгьы. Ҳанҵамҭа афырԥҳәыс 76 шықәса лхыҵуеит. Абжьааԥнеиԥш хылҵшьҭрала илзынхаз џьаҳшьон лдыррақәа, аха мап. Анцәа исылеиҵеит ус, аӡәгьы симырҵеит. Ахәыҷы дҵәыуозаргьы, абас напы абас имгәа адыскылар, аҵәыуара даҟәыҵуп. Лиалиа лажәақәа рыла, данқәыԥшыз зны дычмазаҩхеит. Лгәы иаҳа-иаҳа ибааԥсхон, аҳақьымцәа илзылырҩаауаз ахәшәқәа лыхәаӡомызт. Убасҟан аԥхыӡ лбеит. Аԥааимбар даалхагылан, илеиҳәеит иҟалҵаша. Иагьыҟалҵеит, иагьлыхәеит. Уи нахыс ауаагьы ирыдылгало далагеит. Ара ишәҭаху зегьы алоуп. Апочкатәы, апеченьтәы, ажолочатәы, егьи, щитовидкатәы. Агьама збароума? Пожалуйста. Ԥсыуала иҟаҵоу ахәшә изеиԥшроугьы гәаҳҭап. Аҿыжәра мариоуп, иашаӡам. Егьа схәыцзаргьы, исзеилымкааит иарбан гьамоу иамоу. Лиалиа Саџьаҭ-иԥа лажәақәа рыла, лыхәшәқәа зегьы ашәҭқәа роуп изылху. Еиуеиԥшым ачымазарақәа лхәышәтәуеит, иааидкыланы 30 рыхкы инареиҳаны. Заҟаҩы ауаа шәхәышәтәхьеи, шәгәаанагарала? Уи пол Абхазии. Ҳара ҳҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз амш аҽынгьы шьыжьнаҵы егьырҭ ақыҭақәа рҟынтә иааны ахәшәқәа ргахьан. Уажәы Тҟәарчалынтәи ԥҳәыск сылзыԥшуп, ҩымз ҵуеит сара сыхәшә лжәуеижьҭеи, лҳәоит Лиалиа. Даараӡа ирацәоуп еиҭалҳәаша ахҭысқәа, еиуеиԥшым ачымазарақәа дшыриааихьоу. Урҭ зегьы ашәҟәы иҭазгалоит, мамзар гәаларшәашьа узаҭом, лҳәоит лара. Сара есааира сеицәахоит, иҳәеит, снапы абас аччара иалагеит, иҳәеит. Нас инеиҳа абра дааит. Нас уара са сабаудыруа сҳәан, ара шәышҿы ҳаахьеит, ишәгәалашәо, иҳәеит, Бесик, Наташа, егьи ҳаахьеит, урҭ ирҭахузеи сҳәан, урҭ ахәыҷы дырҭахын. Шәыхәшәқәа анылжәа, шықәсык ҵаанӡа аԥҳа длоут, рҳәеит. Абар даҽа ҭоурыхкгьы аԥсихикатәи анервтә чымазарақәеи ирыдҳәалоу. Аҟәа ҩышықәса дысцәажәаӡомызт аӡәы, са далсыргеит. Инараҳа абра иааит. Ихы уа саргьы ҿиҭӡомызт. Ашьҭахь сара аҭәҳәақәа рыла дхынтә дааит, аԥшьымш рзы, мама, ацентр шҟа сцоит, иҳәан, дхагаханы иҳәаз џьысшьеит, лҳәеит. Иахьагьы иԥсы ҭоуп, ҩыџьа аԥацәа имоуп. Лиалиа Саџьаҭ-иԥа лыхәшәқәа рымаӡа аалыртӡом, усҟан урҭ амч рцәыӡуеит ҳәа илыԥхьаӡоит, аха илымоу адыррақәа мыӡырц азы лыԥҳа илзаалыртхьеит, иллырҵахьеит. Адып, дып, дып ҳәа аисра иалагоит ҷапан акәзар. Ҷапан акәымзар, просто арахь акы ихьуазар уи здыруеит шьҭа. Уажәы Лиалиа иаҳлырбоит ауаҩы иҷапан кашәар ишышьҭыхтәу. Уи ахьаа рацәаны иацуп, ушьапқәагьы умнахыр ҟалоит, иузцәырнагоит ахыхь бааԥс, лҳәоит лара. Аҷапан ашьҭыхразы лхы иалырхәоит ачанах аӡы анҭәаланы, иара убас аӡахыга гәыр. Дыҷкәыназар, иаб ихьӡи иара ихьӡ сҭахуп. Дыӡӷабзар, лан лыхьӡ сҭахуп. Анаҩс лнапы аӡахыга гәыр инақәырӷәӷәаны ақәцәажәара далагоит, ҳара ҳгәаанагарала ҭырқә бызшәазшәа ҳнарбоит. Кәтарба Еснаҭ Игор-иԥа иҷапан шьҭысхуеит. Гьылдан, Гьылдикан, Ирдан, Ишьыл, Чаман, Биро, Хәымза, Гьылди, Ишьыл, Бишлуқәа, Иардақь, Ац, Дум, Варадум, Ердадум, Ера, Елигева, Ера, Сунда, Бишьырдум, Хьырдан, Аллаҳ изин, Илан, Гьыбан, Иранда, Гьаҭардум. Даналга, агәыр лнацәкьыс иадҷаблан ишьҭнахит, уажәшьҭа Еснаҭ иҷапан шьҭыхуп ҳәа нацҵаны. Лиалиа ԥшьҩык амаҭацәа драндууп, лыҷкәын аиҳабы ара ақыҭаҿы дынхоит, аиҵбы итәы даналацәажәа, лылаӷырӡ аахаҟәҟәалт. Лиалиа иаҳзеиҭалҳәеит уи аибашьраҿы дышҭахаз. Сара са сыҷкәын Тҟәарчал данаарга абра, шьамхышла сгылан, анцәа сиҳәо, уаҳа аӡәгьы дҭамхааит, сыҷкәын дҭахазар иԥсазы дҭахеит. Уаҳа аӡәгьы дҭамхо, анцәа дуӡӡа сиҳәон, анцәа дуӡӡа сиҳәон. Уҷкәынгьы иҭахо, аиааирагьы умгар убри ауп арыцҳара. Сара аиааира анырга, сыҷкәынгьы дысхашҭит. Ушандаз аасгәахәа, убас сгәырӷьеит. Вот, дҭахазар, иԥсназоуп дызҭаха. Иаҳбаз, иҳаҳаз ҳалацәажәо, ҳҭыхратә гәыԥ Аҟәаҟа ҳдәықәлеит. Ҳахьынаԥшы-ааԥшуаз иаҳбоз Абгархықә ақыҭа сахьақәеи аҳауа зҩыдеи уԥсы удыршьон. Иҟалап, лассы-лассы ақыҭа аҭаарагьы хәшәык иаҩызазар. Ҳара адиагностика мҩаԥаагоит, шәара излеилышәкаауеи ачымазаҩцәа иҟоу? Ну, ашәҟәы иану аҿы, абри аснимок, абри иану, убри ауп. Убри, иара ус абас, иара сахьа снимок шәахәаԥшыр ижәдыруеит, усоума? Аснимок сахәаԥшуеит. Еилкаауп. Зныктәи ала ирыхәома шәара шәыхәшәқәа, мамзаргьы ҩынтә, хынтә, ԥшьынтә? Месяц лечения, месяц перерыв, нас ещё через месяц дцоит, апроверка ҟаиҵоит, уменьшает или иазҳауа, иазымҳауа игәеиҭоит. Нас месяц иԥсы анишьылакгьы даҽа ҩ-курск. Аус ауаҩы иурҵар ауама иара? Ари саб ишьклаԥш иҵихуагьы гәаҭан иалагахьеит, аха напаҿы иааиӡом, иауӡом. Уи иара аус аӡә далнахуама, иаҳа изнаало ҳәа дыҟоума? Изнаало, абри изнапы цқьоу, абри ахәшә аныҵхуагьы иара ихала иҵыхәар ҟалаӡом, алабала специально иҟаҵаны иҵыхәоит, аџьахышь ыҵоуԥсароуп. Ирацәаҩума ауаа шәара шәышҟа имҩахыҵуа? Абри мастопатиа ҳәа ирацәаҩны аҳәсақәа ирыхьуа иалагеит. Абри аибашьра аамышьҭахьоуп иаҳа ианырацәаха. Иарбан уаҳа егьырҭ ачымазарақәа еиҳараӡак шәара? По женскому, аденома, киста, убри иаҳа ирацәахеит. Уаанӡа. Дара ауаа сыҽны ишәызнеиуеит, ирацәаҩны ишәызнеиуеит, убри шәамырааԥсаӡои? Асааҭ 2 рҟынӡа акы анысымфо ауп. Шәара шәыӡбахә злараҳауеи урҭ ауаа? Аӡәы-аӡәы ибырҳәоит. Ҳҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы ҳдырраҭара афырхаҵа Уарлам Ҭҳаба ирдырит Ростовынтә иааз ажурналист Михаил Павлов. Уи уажәы Уарлам дсасны диҭоуп. Я перенёс облучение, две операции. Быжьшықәса раԥхьа Михаил аҳақьымцәа адиагноз хьанҭа изықәдыргылт, убз акьыба амоуп ҳәа. Уи нахыс даараӡа акраамҭа иҽихәышәтәуан, аха имчқәа кәадахон, ацәажәарагьы ицәыуадаҩын. Агәыӷра ицәыӡуа даналага аамҭаз, Уарлам Карамзиа иӡбахә иаҳаит, уи дишьҭаланы Аԥсны дааит. Раз в год я проходил профилактическую, вот, проверку для того, чтобы мне продлевали инвалидность. Но в прошлом году мне её не продлили. Михаил иажәақәа рыла, Уарлам ихәшә абзоурала иахьа уажәраанӡагьы иԥсы ҭоуп. Быжьшықәса раԥхьа Ростов онкологиатә хәышәтәырҭаҿы ицышьҭаз акьыба зыхьуаз ачымазцәа зегьы рыԥсҭазаара иалҵхьеит. Абас илакәушьаша ахҭыс ҳзеиҭеиҳәеит Михаил. Ҳара иҳазцәырҵит азҵаара, ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа ирхырҳәаауазеи аҳақьымцәа? Ари атемала ҳиҿцәажәеит Аҟәа ақалақь ацхырааралас аиҳабы Аслан Џьапуа. Ауаҩы иԥырхагоума, иԥырхагамума, аҭак макьана иҳамаӡам. Ауаҩы дангәаҟуа, акырџьара дыҩра ауеит, акырџьара дазҵаар ауеит, ихәо иоурц иҭахуп, ауаҩы ирласны иҭахуп. Народная медицина ҳәа знапы алаку иаҿу рҿы ауаҩы даннеилак, хьаак имазар, убри ахьаа абри иахәшәуп ҳәа ирҭар ауеит, аха уи ҽакы иаԥырхагахар ауеит. Еиҭах исҳәоит, уи апробациа ҟамҵакәа, ауаҩы ихәоит ҳәа сара аҳәара сылшом. Аслан Џьапуа зынӡа даҽа гәаанагарак имоуп. Жәлар рыхәшәтәыгақәа аҵыхәтәанынӡа иҭымҵаакәа ачымазаҩ иахьидикыло иашам ҳәа иԥхьаӡоит. Ачымазара бааԥсы змоу ауаҩы мызла жәлар рыхәшә ижәуеит, азныказы деиӷьхошәа ибоит, аха нас имаз ачымазара иаҳагьы аҽарцәгьоит, иҳәоит иара. Ацхырааралас аусзуҩцәа изныкымкәа ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа ирықәшәахьеит ҳәа нацҵаны. Ауаҩы ачымазара хьанҭа ихьны данаарго ахәышәтәырҭаҿы, аҭҵаара ҳаналагалак, иухьуеижьҭеи иҵуа, ианбаухьи, ишԥалагеи, ахы шԥаанарԥши ҳәа ҳиазҵаауа ҳандәықәлалак, еилаҳкаауеит аамҭа ԥыҭк ушьҭа ишцахьоу. Уажәраанӡа уабаҟаз ҳәа аниазҵаалак, убра ақыҭараҿы абас ахәшәык сырҭан, убри изжәуан, сеиӷьызшәа збан, нас џьаргьы сымцаӡеит, иҳәон. Деиӷьхазшәа ҟанаҵаргьы ауеит, аха нас иааҳәны еиҳагьы ирацәаны иԥырхагахаргьы ауеит. Ҳа ҳҟны данаанаго, уи аамҭа ҳацәцахьеит. Уи ҳа ҳахәшәқәагьы акәым, вообще ахәшә акгьы имыхәо дҟаларгьы ауеит. Жәлар рыхәшәтәыгақәа мап рыцәктәым, иҟоуп фитотерапиа ҳәа изышьҭоу адунеи зегьы аҿы еицызхарҵахьоу ахырхарҭагьы. Аха аҳаскьынқәа ирылху ахәшәқәа мацара урықәгәыӷыр, аамҭа уцәцар алшоит, уи аамҭа иналагӡаны игәҩанхар, ачымазара ахәышәтәрагьы акыр иуадаҩхоит. Ари аҩыза агәаанагара рымоуп, шамахамзар, ҳаамҭазтәи аҳақьымцәа зегьы. Дара хәыҷык абарҭ излышәхуа аҳаскьынқәа урҭ Аԥсны изызҳауа роума? Ус иахьабалак изугар ҟалома? Абри ауат ҳара алара ҳәа иахашьҭоу уаныҩхәыцлакгьы уже абри ашьха аҳаракқәа рҿы ауп иахьыҟоу. Ус анакәха, ашьха шәхаланы еизыжәгароума абарҭ ашьха шәхала? Ашьхантәоуп изаазго рызынтәык. Нас ишԥашәҵәахуеи дара мбжьысыԥсыӡ? Абри, нас, абыржәы иаҳҳәап, аӡын аԥхын абыржәы, нас, есымчыбжьык иссан иаазгоит, уажәы иааугоит. Асы анлеиуа, амни иара анҳбалалакгьы, адац, амни агәыцә анҳбалалакгьы, Шықәсык иҵәахыз егьи иахьӡым, апесок аҟны иҟаҵаны исымоуп, абас иҵаҵаны, апесок аҿы иҵәахны исымоуп. Егьырҭ жәлар рыхәшәтәрақәа ирҿу Аԥсны усҟак ирацәам анкьа еиԥш, аха уеизгьы иҟоуп. Дареи шәареи шәеиҿцаауама? Аԥаса ирацәан, абри алаапк ахәшә ҳәа иҟарҵон, егьи амаҭа ашҳам ҳәа иҟарҵон, егьи аԥшьра ахәшә ҳәа иҟарҵон, рожа ҳәа ишьҭоу аԥсуа ахәшә. Уажә аӡәгьы иҭахӡам. Аҳәсақәа, аҭакәажәцәа иҟаз зегь ԥсит, аҭаҳмадацәа аӡәгьы иҭахымхаӡеит, аӡәгьы иҟаиҵаӡам. Убри иаҳцәыӡыз, шәара шәгәаанагарала, аԥсуаа ирацәоу ак ҳцәыӡт ҳәа шәыԥхьаӡома? Сара сгәы иаанагоит, ҳҭоурых, ҳабацәа иҟарҵоз аҭоурых, убри иаҳмыӡыр бзиоуп, уи аныс. Ари атаблетка бзиоуп, атаблетка акы алнаргоит, егьи иаԥырхагахоит. Ари аԥсуа хәшә адац иалху акгьы иаԥырхагаӡам. Хлорка змам аҵеџь аӡы, вот иахьаԥшны убриоуп аӡхьамԥш. Шәара шәаб уи иаб иҟынтәи иҵеит, усоума, шәара шьҭрала? Шьҭрала абас иаауеит, Агуа Таԥсҳа иарҳәон, нас ҳажәла Агуа ҳанкьа иҟан, Агуа Таԥсҳа. Агуа ҳәа рыжәла Агуа Таԥсҳа, абас. Абри аибашьра иалагаанӡа абри опухоль иҟоу, абри нас саб сидгыланы избон, абри опухоль, ахәшә ақәиҵон, ахәшә ақәҵан абри ахәшә ишьон, нас арыжәтәала абригьы ҭихон. Аха абри аибашьра, саб данԥсы аибашьра аамышьҭахь, сара аус зуан ԥыҭк, аха абри аибашьра аамышьҭахь, абри сметуп иахысҳәон, нас аибашьра ҳазынтәык ҳалахәын, хәыҷык саргьы сызрение маҷхеит. Аосколкақәагьы нас аибашьра иаахалаз, убри аамышьҭахь акгьы сҭахӡам, абни иаԥҟаны ахәшә ақәҵаны уаҩ исзыҟаҵаӡом. Егьыс адац иахьӡи убри иҟасҵоит. Роза Қапба Хәырхәмал-ԥҳа аҭәҳәақәа ҟалҵоит. Абар уажәшьҭа 50 шықәса инареиҳаны. Уи ланхәа илҿылҵааит. Иаауан, исышьҭалан зегьы, быҭәҳәа ԥҟоуп ҳәа срыҭәҳәон, алаԥш змаз исхәышәтәуан. Ақыҭаҿы аӡә лыцхыраара иҭахызар, мап лҳәом, уимоу, атәым қыҭақәа рҟынтәигьы исыдҵаалоит, лҳәоит. Иара убас агәырӡыӡ ҳәа изышьҭоу арахә рчымазара ахәшәгьы лдыруеит. Уи шыҟалҵо даара иџьашьатәуп. Арахә ичуеит икаамеҭ, божья коровка ҳәа. Аԥсышәала анцәа ижә, ихәыҷуп иара, абжеиԥш ихәыҷуп, иҟаԥшьуп, акәаԥ қәаҵәа хәыҷқәа ақәԥсаны иоуп. Убри хашак, хашак подряд. Уарӷьа шьапала, ушьхәала иушьуеит подряд хԥа-хԥа цыра. Хынтә абас наҟ арахь, наҟ арахь хынтә уахысуеит, уахьгьы арахьгьы. Нас сааҭк, ҩ-сааҭк ала идоит, иаанхоит, мамзар итҟәацны иԥсуеит арахә. Роза Қапба Хәырхәмал-ԥҳа 77 шықәса лхыҵуеит. Уажәшьҭа лгәамҵра дшаргәамҵуагьы алаԥш змоу ауаа дрыҭәҳәоит, дхәыҷы, дду. Лара илымоу адыррақәа ыӡырц лҭахым, лгәылацәа идлырҵахьеит. Убыс зегьы ишәҵа ҳәа расҳәоит, сара шьҭа сыжәит, есымша сыҟаӡам, шәаргьы ижәдыруазааит. Алаԥш ҳәа ачымазара ҳаамҭазтәи амедицина иаздырӡом, убри азы уи хәарҭас иамоу жәлар рыхәшәтәыгақәа роуп. Алаԥш зкыз ауаҩы дҵыкәкәоит, игәалаҟазаара бжьысуеит, дманшәалахаӡом. Ианумхәышәтәгьы ауаҩы ихьыз узымдыруа иԥсҭазаара далҵуеит рҳәоит. Роза аҭәҳәа аныҟалҵалак ашьҭахь аҿырҳасра далагоит, лылаӷырӡ аанагоит, лымчқәа кәадахоит. Ҳҭыхрақәа аныхҳаркәшоз саргьы дсыҭәҳәеит. Ашьшьышәи брысасуп, ашьшьышәырцәа рабцәа ԥхарфоуп, анан длысасуп, лыхьӡ лымбахьчноуп, лыхьтәы каҭбаҵакуп, аҳаса зырхәатәыз, аӡбаа ӡыхьызтәыз, аҽҵыс зыркьагьыз, лахәаҵәахәа ҭаст, лаԥшьцәа аԥшь ҭаст, лаӷраҵәа аӷра ҭаст, бжьымхшынгәык ирхысҵеит, быжьгәашәк аасыртәит, аџьтә кәасҭ бӷала илаҿы иҭызблааит. Излеилкаахаз ала, алаԥш сымаӡам. Исҭахын еиҭашәҳәарц абас ҭоурыхқәак даараӡа ихьанҭоу ачымазарақәа змаз ачымазаҩцәа, нас убарҭ шеиқәшәырхаз егьыс. Абри иануп, абри ахәыҷы данаарга, ахозиаика дрыцҳауп, дудумкылан. Аб убас иҳәеит, абри даԥсыр, уаҵәы даԥсааит, сара машьынала дызгоит ҳәа, убри ахәыҷы убри аҟны сшәеит. Абри иҿы, да? Аиеи, ипозвоночник аҿы иқәгылан ахәыҷы. Иаанаго абри дышәхәышәтәит ҳәоума ианаго? Аиеи, ахәыҷы усҟан ихыҵуаз ушьҭа аԥҳәыс даазгаша аҷкәын замана ипозвоночник аҿы аврач гарантиа ҳәагьы рҭаӡомызт. Данааига, Абри иԥсыхны, абас иԥсы маҷхо дкаҳауп. Бжьышықәса зхыҵуаз ахәыҷы. Аиеи, бжьышықәса, уажәшьҭа 13, 14 шықәса иҟаз. Нас абас еиԥш ачымазара хьанҭақәа змоу, нас ианышәхәышәтәлак ашьҭахь, хангәарҭалак шәыбзиахеит ҳәа анрарҳәалак, шәышҟа ианымҩахыҵлак, убырҭ ирымоу емоциақәа, гәырӷьарақәа, убырҭ. Игәырӷьоит, абри даналсырга, Ростовтәи аҩны стәоуп, ателефон дасуеит, абас ауп иҳахьыз, у нас чудо происходит ҳәа иан дысзасит. Иан данас изакәи ишәыхьи, абас, абас лҳәеит, сыхәҷы ауахәа дахыцәаз полностью илымҳа абри ишәны иҭыҩрны абри хахь ахагәҭа аҟынтәи аҵәа ҳадаҳәҳәы иҭыҩрны ицеит лҳәеит. Ишәан аврач рзы днаргт, аврач рзы дахьнаргаз илахәаԥшын абри ишәыржәи ҳаиҵааит. Нас ирымҳәар иабацоз, абас ахәшә иҳаржәыз ари. Нас идырцқьан егьин ахәҷы дҷыгәӡа даналҵ, днарганы иаҳа имамыз ангәарҭа, ауп ухәы иҟаӡам, ахәҷы ихаҭыԥаҿы иааит ари. Аб дивысит, длалаган ашәҟәы ааишьҭуеит, упаспорт аданныйқәа зегьы сзаашьҭа. Мчыбжьык мӡит, нас после войныҵәҟьа амашьынақәа змадаз иаҳа зынтәгьы иахысҳәо алла ҳнықәын. Ацԥха аҵаҵаны амашьына ааган агәара аҟны семиорка цырцыруа абри уртәоуп иаҳан иааган. Аа, амашьына шәиҭама аб? Аиеи, семиорка с завода иаахәан иааган агәараҿы иқәырԥеит. Аԥсуаа убыс ирҳәоит, алеи ацгәи урышьҭаланы уҿыноухар, ахәшәқәа рацәаӡаны иуԥшаауеит ҳәа. Избанзар, агәра ганы иҟоуп, алагьы ацгәгьы, иарбан чымазаразаалакгьы, урҭгьы ауаҩы иҩызоуп, ирмыхьуа чымазара ыҟаӡам, аха ахәшәтәышьа дара ирдыруеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Анаука аусзуҩы аԥсуа етнограф Цира Габниаԥҳа жәлар рҳақьымцәеи урҭ рыхәшәтәыгақәеи ртәы рацәаны илдыруеит. Иҭылҵаахьеит, дрызҿлымҳауп ус иҟоу ауаа. Аинтуициа ҳасабла цәала-жьылагьы анцәа џьара дырракгьы риҭоит, жәаҳәарада. Иҟоуп имаҷымкәагьы убри ԥхыӡырла иаҳбеит зҳәо, аха зегь раԥхьа игылоуп хымԥада аԥсҭазаара аԥышәа. Ҳаамҭаз аҵарауаа акыр иазҿлымҳауп жәлар рыхәшәтәыгақәа. Итрадициатәым медициназаргьы иаҳҳәап, Тибеттәи адунеи зегь иахыҵәахьеит. Хымԥада аԥсуаа иҳамаз адыррақәа цәыргазар, аинтерес зызцәырҵуа рацәаҩхоит ҳәа лыԥхьаӡоит Цира Габниаԥҳа. Абри ахәыҷқәа былы нрыхьуа иҟоуп, абылра хәшәы, аҳәынҷара хәшәы ҳәа иашьҭоуп. Убри аҳәынҷара хәшәы аԥҳәыс бзиа ианыҵылхуа ахәшәтәҩы, уи хымԥада лара инлыжьуеит ахьаҷаҷ. Избан акәзар, абри, ишԥасҳәари, ԥсаҭатә ҳасабла, абри сара изгоит, аха убри инҵәар ҟалаӡом, ԥхьаҟагьы ҿиара иуаат ҳәа. Убри азоуп аԥсҭазаареи дареи, аԥсабареи дареи аимак рымаӡамызт. Анкьа еиԥш жәлар рыхәшәқәа ҟазҵо рацәамзаргьы, Аԥсны ахи аҵыхәеи урҭ маҷым ҳәа лыԥхьаӡоит Цира. Насгьы урҭ ирымоу амч агәра угозароуп, убасҟан ауп ианухәогьы рҳәалоит. Хылҵшьҭрала еимырдоз адыррақәа ус дазусҭазаалак дадырԥхьаломызт. Аҭаацәа рҿы иаҳа знапы иԥнаҟо далырхуан. Абзыԥан абжьыуаа рҿы ибзианы ирдыруан убас иҟаз ахәшәтәыҩцәа, ржлала, бшьҭралагьы ирҳәон, иаҳҳәап, абзыԥан ирҳәоит, Ҷанаа рыхәшә ҳәа иҟоуп, абжьыуаа рҿы иаҳҳәозар, Агрба Бабахь уи абаҩԥҵәа, абаҩқәа иԥишьон, абаҩ ҭқәазар иҭаиртәон ҳәа дыԥхьаӡан. Иахьагьы ибзиаӡаны ирдыруеит Бирула рыхәшә ҳәа. Абри алаапкра ыҟан даараӡа убас схәыҷра аамҭа азыҳәаны, рызегь зҿы ицоз Жәындәрыԥшь дыҟан Агуа Таԥс ҳәа, убри алаапк ахәшә идыруеит ҳәа зегь цон, егьихәшәтәын иара, жәаҳәарада. Ҳабдуцәа рыбзазараҿы аҵлақәа иҷыдоу аҭыԥ ааныркылон, иҟан амӡырхаҿы иеиҭарҳауаз, иҟан агәараҭра анҭыҵ. Урҭ зегьы ҵакык-ҵакык рыман. Насгьы рбаҳча еиуеиԥшым шәырхкыла ибеиан. Уи аԥсуа иԥсҭазаара иахәҭакын. Ашәҵла уазыӡырҩыр, убри иуанаҳәоит, уара уԥсҭазаараҿы узықәшәараны иҟоу, иара убри амҩа ақәҵашьагьы ҳәа, ашәҵла азыҳәан ирҳәоит. Убри убыс ицәажәозаап, уи акәым, ԥхьаҟа ҭынчра ҟало, мышкызны еибашьрак ҟалозаргьы убри аҩыза адырра унаҭоит ҳәа. Алаҳа уи, анцәа имадоу, аԥааимбар ҵлоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Аҵәа ауаҩы ианакәызаалакгьы иара аҵла иразу ҵлоуп ҳәа аԥсуаа ирыԥхьаӡоит, аҩны иахылаԥшуа ҵлоуп ҳәа ирыԥхьаӡон ганкахьала. Даҽа ганкахьала иара аҵла, аҵәа аҵла бӷьа иҿоу, ааҟәаҟәаны ршьацәкьарақәа рыбжьара ибжьынбало ианыҟалалак иафо абас, абри аҵәабӷьы ҟәаҟәаны, ибжьаҵаны иҟаҵаны, иҿаҳәаны иҟарҵон. Сара еснагь иџьасшьон абри ажаҵла дуӡӡа хаззала агәарԥқәа рҿы изҭадыргылои ҳәа. Убри убас иҟазаап, ажа аҵла уиар, Уахьчоит, нас ухаԥсы наршьоит, уцәа рҭынчуеит уԥхьаӡа. Цира Габниаԥҳа лыҿцәажәара агәахәара ду ҳнаҭеит, аинформациа рацәа шыҳнаҭаз еиԥш. Аԥсуа наука ари атема ицәгьамкәа иҭнаҵаахьеит. Иҟоуп иҭыжьу ашәҟәқәагьы. Иҟалап, 21-тәи ашәышықәсазы ауаҩы игәабзиара ашьақәырӷәӷәаразы 21-тәи ашәышықәсазтәи амедицина аҭахызаргьы. Аха ас ибеиоу, аԥсабареи аԥсҭазаара аԥышәеи ирыдҳәалоу, шеишықәсала ҳабдуцәа ирымаз адыррақәа ашәҟәы мацара иазынхар, аԥсуаа ҳзы рыцҳароуп. Егьырҭ жәлар рыхәшәтәыгақәа ҟазҵо ҳауаажәлар, шәара шәеиԥш иҟоу, убырҭи шәареи аиҭанеиааирагьы шәымоума? Уи сара абыржәы имолодой наҳә ҟасҵоит зҳәо ҳәа сара аӡәгьы дсымбеит. Абыржәы сықәԥаны ашә ҟасҵоит ҳәа, уи аԥшьра ҟаҵозаргьы иҟақәан усҟан, уажәы абри сықәызқәлоу ашә ҟасҵоит ҳәа аӡәгьы дтәаны, аӡәгьы дааӡам. Аӡәгьы дыҟаӡам. Аӡәгьы иҭахӡам, акыргьы аҭахӡам, аӡәгьы иҭахӡам. Дара аҳақьымцәа иахырҳәаауеи, аҳақьымцәа шәыднагалахьоу? Са сиԥырхагаӡам аҳақьым. Аҳақьым иара ииҭаху ҟаиҵоит, са сиԥырхагаӡам. Ҭабуп аиҿцәажәаразы. Иҭабуп, дара. Шәманшәалазааит. Абзиараз. Ари аҭыԥҳа ԥшӡа хәыҷы Анана лоуп. Уажәааигәа ҿыц аныҟәара далагеит. Лҭаацәа ари ахҭыс даара иеигәырӷьоит. Мызқәак раԥхьа ргәы ҭынчмызт, уи зыхҟьазгьы Анана даниуаз лшьапы иамаз атҟьыл ауп. Ашьаҵатәы ицәнаҟьар, ачымазара бааԥс ахылҿиаар алшоит ҳәа. Иаҳа имаҷӡан иаан, иубарҭаӡамызт, нас апрививка анаҳҵа ашьҭахь иаҳа иҟаԥшьхо аҽарҭбааит. Абас иҟан Анана лшьапы, ашьана ду асахьа змоу атҟьыл иаҳа-иаҳа иазҳауан, иҭҭәаауан. Ахәыҷтәы ҳақьымцәа Анана лшьапы иамаз атҟьыл ашәара рызцәырнагеит, амедицинатә бызшәала гемангиома ахьӡуп, иҟалап аԥҟара ақәшәаргьы рҳәон. Убасҟан Анана лҭаацәа лыӡбахә раҳаит жәлар рыхәшәқәа ҟазҵо Кәтолтәи Сариа Кәаӷәаниаԥҳа. Уи илыдҵаалеит. Иара атҟьыл ықәугарц азыҳәан иумазароуп иԥхаҵәы-ԥхаҵәы иҟоу атҟьыл ахаҭа, любой. Акәты иатәума, аҳәа иатәума, ажә иатәума, аџьма иатәума, изакәызаалакгьы акы умамкәан иузыҟаҵаӡом. Нас убри шыԥхо-ԥхо иақәҵаны иара ахатәы аҭәҳәақәа амоуп, убри аҭәҳәақәа уҳәо. Абас мызкахьы знык, Сариа Кәаӷәаниаԥҳа лан илҿылҵааит ари ахәшә, уи адагьы илдыруа акыр ирацәоуп, аха хықәкыла жәлар рыхәшәтәыгақәа рыҟаҵара лҽазкны дыҟам. Лыцхыраара зҭаххо ауаҩы длыдҵаалар мап лкуам. Еиҳарак атҟьыл ақәгаразы илыднагало рацәаҩуп. Ишыхәыҷу иаҳа еиӷьуп, лҳәоит Сариа. Ахәшә амч агәра умгозар, иухәаӡом ҳәа лыԥхьаӡоит лара. Зынӡа сара исҭаху џьоукы ирыман. Иҟаҳҵап ҳҳәан ҳалагеит. Лыԥшәма ҽшьра далагеит. Иарбан шәызҿу, иҳәеит, молитвақәа рыла шәара иарбан иқәыжәго, иҳәан, даҽа хагаахо далагеит. Уи лхы агәҭаан иаман, абриаҟараҵәҟьа иҭбааны, абас аканҵаҵырагь аҩеит абра агәҭаҵәҟьа. Хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы абри снацәхыԥ аҟара ааҟалахьан, егьырҭ зегь цахьан. Ишԥауп уажәы егьи сҳәан. Дунеихан игәы иақәҵуеит ҳәа егьыҟадаз, иҳәеит, бара чффи ҳәа акы бҳәеит ҳәа иҳәеит, амни ақәтәаны исоит ҳәа агәаанагара ахаангьы исымаӡамызт, ассирҵәҟьа ҟабҵеит, иҳәеит. Уажә аӡәы иман ианиба, сара илахьшәца, сара илахьшәца, иҳәон. Анана лҭаацәагьы агәра ргартә еиԥш алҵшәа рбеит, даныԥшқаз лшьапы абас иҟазҭгьы, уажәы абас иҟоуп. Ирласны ицама иара, хәшәыхәама? Ирласны ицеит, ааи, ҩымз-хымз рыла иаҳа иалбо иалагеит. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, аҵыхәтәантәи аамҭазы атҟьыл зманы ииуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара акыр иазҳаит, уи зыхҟьо ахшараиура иазыԥшу аҳәса ахьҭа анрылало ауп. Гемангиома акыр ишәарҭоу чымазароуп, акьыба ахылҿиааргьы ауеит рҳәоит. Убри азы аҳақьымцәа идырбатәуп. Анана лакәзар, дузынкылом, адунеи аалыртуеит. Лшьаҿа аихгарагьы акы аԥырхагам. Сариа Кәаӷәаниаԥҳа лыбзоурала лшьапы атҟьыл шамаз узырдыруа шьаҭакгьы нхом. Акы, ҩба, хԥа, еиԥхыҟәҟәа камерак ҳҿаԥхьа идыргылеит аҭыхратә гәыԥ, аҳа, дәықәҵа, шьҭа уцәажәала. Са сцәажәара зегь бҳәеит уажәы. Ани иусҭаз ацуфарақәа, ажәарццакқәа, иҵрыма? Ибымбои, иҵреит. Аҳа, иаҳәа. Еиҭа исҳәама? Ишԥоуҳәо? Хара имаӡам, хара имаӡам, исҳәеит. 10-20 школ идырҵаз сыздыруам, аха ҳара адырраҭара абри сырҿы иҳацеит.